Ekber Allahu Ekber Allahu Ekber Allahu Ekber Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya ale's-salah. Hayya ale's-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. Allahu Ekber Allahu Ekber Allahu Ekber. Allah. La ilahe illallah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد يا رسول الله أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين من ربك، فصلوات ربي وسلامه عليك وعلى آلك وأصحابك ومن اهتدى بهديك واستنى بسنتك إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. ثم أما بعد، قال كبرى البراهية هي يومش خدي تعالى و رب العالمين رحمة ما ودي بابت ما وكسو كارت ما وهر كسك حق السرمها بتم دعا بو بكين يا ربي تو هم ياش أهل رحمة خا حسب بكي. Ya Rabbî jiyaneka xweş û rehet û bextewer bi rizqê hemiya bikey. Ya Rabbî bela û musîbetê dinyayê û qiyametê ji rêka hemiya dîr bêxî. Ya Rabbî her kesekê rêka baş girtibî tu başiyê her bi rizqê wî bikey. Ser wê rêkê ragirî. Îmana wî zêde bike. Ya Rabbî her kesekê rêkeka xelet û guneh girtibît Ya Rabbî tu wê rêkê li ber dilê wî reş key. Careka dî ser zivrînê ve ser rêka rast. Ya Rabbî tu me hemiya bikeye birayêt êk, birayêt îmanê, ku em di dinyayê de û di qiyametê de mifay jê bibînîn. Gelî xişk û bira, Rabbil Alemîn heqekê mezin piştî heqê xwe dante ser bisulmana û îmandara ku ew jî heqê deybaba ye. Lewa Rabbil Alemîn emrê me diketin, dibêjît, We'budullahe we la tuşrikû bihî şey'a. Bêjît ebdîniya Xwedê Teala bikin. Şirîk naçebît kes şirîka bo Xwedê Teala çêketin. Bêjîtin we bil walideynî îhsana. Yanî êkser piştî heqê xwe Rebbil Alemîn ku ebdîniya wî bi tenê pêtekirinê bê şirîk û bê heval bîtin. Êkserê dibêjîtin heqê deybaba we bil walideynî îhsana. Qenciyê û başiyê însan li gel deybabêt xwe biketin. Lewa gelî xişk û bira, yekemîn tişt giring însan sehketê û biha bibînîtin deybabêt xwe ye. Tu vê sehkete wan deybaba qedr û qîmet û bihayê bide têş hemî tişta pitirtir. Yanî Rebbil Alemîn piştî heqê xwe heqê deybaba ser bo mirovî ser mirovî ferz kir û parast. Yanî wextê danaye tu wî cihî de mana wê gelekî giring e lewa Rebbil Alemîn dan te tu wî cihî de. Ibn Mes'ûd dibêjît Se'eltu Resûlellahî sallallahu aleyhi we sellem eyyul amelî ehebbu ilallah. Ibn Mes'ûd got ya Pêxemberê Xwedê kîş kiryar ji hemiya xweştîvîtir e li dev Xwedê Teala. Eyyul e'malî ehebbu ilallah. Qale s-salatu ala weqtiha. Yanî nivêj tu wextê xwe de. Nivêj tu wextê xwe de ne manî ke bang da êkser tu bikey eve wextê wê ye. Heta wextê nivêja dîv da nehêt ew hemî wextê wê ye. Yanî wê nivêjê tu tu wextê wê da bikey. Es-salatu ala weqtiha. Qale thumme piştî thumme ey piştî hingê çi tişt ya Pêxemberê Xwedê Teala? Qale birrul walideyn. Qencî û başî li gel deybaba. Qale thumme ey qale el cihadu fî sebîlillah. Cîhad ku însan ruha xwe bi çîtin kete qurban bes da heqî û dadwerî bi hête pêşkêşkirin bo însaniyetê û mirovayetiyê heqê deybaba xwe Pêxember aleyhissalatu vesselam danîtin piştî heqê Xwedê Teala. Heqê Xwedê Teala wek nivêj û taet û îbadet êkser heqê deybaba dihêt. Ji nî hiqûqê dîtir dihên. Yanî ji hindê gelek gelek kafer e. Wek musulman pîçekê pirawestîn. Sehkeyna xwe kiryarêt me li gel deybabêt me çawa nêne. Heq û mafê wan deybaba eger subehî Xwedê Teala Melekil Mewt firê kir û ruha min helkêşa. Ev nefsa daye min mistan û ez çûme berev Xaliqê xwe. Heqê deybabêt xwe min bi diristayî dayê an ne? Dê çi bêjime Rebbê xwe? A tu wê berî ez neçime wêrê tivêt hêşta dinyayê de ez hesabatêt xwe bikim. Lewa însan tivêt rawestît. Her husa belkî Xwedê Teala ne bes piştî heqê xwe heqê deybaba. Rabbil Alemîn Sûret Luqman de dibêjîtin, Ve wesseynel însane biwalideyh hemelethu ummuhu wehnen ala wehn ve fisaluhu fî ameyn enişkur lî ve liwalideyk. Enişkur lî ve liwalideyke ileyyel mesîr. Ulema li vêrê dibêjin Xwedê Teala şukra Rabbil Alemînî da tu şukra Xwedê Teala bikey ser ev ni'metê hemî bi rizqê me kinîn. Da tu supasdariya Xwedê Teala bikey. Ew ni'met û ew fedlê li gel me kirîn tivê şukra wan bi şukra Xwedê Teala ve ya girêdaye. Şukra wan ya bi şukra Xwedê Teala ve ya girêdaye. Ibn Abbas hibru hadihil umme Pêxember aleyhissalatu vesselam dua bo diketin dibêjît ku Xwedê Teala tefsîra Qur'anê û tewîla peyvêt Xwedê Teala Rabbil Alemîn pêxte ser zarê Abdullahê Ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas dibêjît. Thalathu ayatin meqrunatin bi thalath la tuqbelu wahide bi geyri qerinetiha. Bêjî sê ayet, Xwedê Teala sê tiştê ser me kirîne şert em bikeyn. Bes de ew pêtekirinê êke pêvegirêdayî yanî pêkvegirêdayî ne tu neşê jêk ve bikey. Xwedê Teala dibêjît ve atî'ullahe ve atî'ur Resûl. Yanî taeta Xwedê Teala ye li gel taeta Pêxemberî sallallahu aleyh ve sellem. Eger çiku Pêxember wema yentiqu anil hewa yanî ne ji kîsê xwe taxivî. Eger te taeta Pêxemberî kir bibûrin mane wê te taeta Rabbil Alemînî kir. Yanî yê pêk ve girêdayî ne tu neşê jêk vekey. Lewa hindek kesê derkedî mesela dibişte te walla min bes îmana bi Qur'anê heye û ez dê bes di dîv Qur'anê çim. Tu çi tişta neşê ehkamê xwe xireka bizanî. Dê were ka dê zekatê çawa îniye der ya malî. Xwedê Tealayê gotî zekatê biden bes negotiye te dê çawa tefasîl Pêxemberî sallallahu aleyh we sellem yê nîşa me day. Nivêj Xwedê Tealaya ser me ferz kirî çi wext da dê key û dê çawa key Muhemmedî sallallahu aleyh we sellem yê nîşa me day dê çawa nivêjê xwe key. Vica lewa tu neşey van her du Van her du ewamira jêk vekey illa her du ka pêk ve. Ve atî'ullahe ve atî'ur-rasûl. Ya dîtir Xwedê Teala dibêjîtin ve eqîmus-salate ve atuz-zekat. Tu neşêy nivêjê û zekatê jêk vekey. Lewat wextê Ebû Bekrî de Hurûb-ir-Ridde wextê gelek ji bisilmanetiyê pêşeman bûyn û careka dî zivirîne ve ser kufrê. Hindeka ji wan gotê em naçîne ve ser bes em zikatê nadey. Ebû Bekirî çi got? Gotî wellahî ez zê şerî li gel wî kem ew ê zikatê û nivêjê jêk ve dikit. Xwedê Teala jêk vekî yê pêk ve girêdayne tu neşê jêk vekey. Dîn êk parçe ye tu neşê bi keyfa xwe bo xwe hindeka jê bigrî hindeka jê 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 rakey û bêjê ew nabînîtin Îslam. Îslam Komeka tişta ye ya pêk ve girêdaye. Tu neşê ew tiştê dîv zewqê te bî tu bi xwe jê bigrî, ev tiştê tu hejê nekey bo xwe bidaniye rexekî. Îslam êk e, êk pakic e. Tu neşê jêk vekey. Ya dîtir, Xwedê Teala dibêjît, Enişkur lî we lî walîdeyk. Yanî şukra Xwedê Teala ya bi hindê ve girêdaye tu supasdariya wan dey baba bikey, ew qencî û başî û çakî ewa li gel te kirî. Lewa da tu şukra Xwedê Teala bikey, divê tu şukra deybabêt xwe bikey. Heqê deybabêt xwe heke te ser xwe rakir, dê heqê Xwedê Teala jî ser xwe rakey. Tu çendê divêjker bî, çendê îbadetker bî, eger tu li gel deybabêt xwe di baş nebî, ew îbadet û ew taet faydê te naket. Çiku heqê beşerî evê evê qencî li gel te kirî te te nerakiriye. Lewa jî Pêxember eleyhîsselatu wesselam Bêjît la yeşkurîllah men lem yeşkurînnas. Eger xelkî başiyekê li gel te kir û qencî li gel te kir û te pêş çav nedît, tu nimeta Xwedê Teala jî bi diristayî li pêş çavê xwe nabînî. Tu divêt lewa eger qencî însanek biket li gel ev e deyka te ye, ev e babê te ye. Ewî qenc çend qenciyê li te kirîn, evê deykê çend çavdariya li te kirî heta tu hinde lê hatî. Evî babî çend zehmet ev te ra birî. Çend tiştê xweş li xwe qet'e kiriye û li xwe men'e kiriye yê bo te çê kirî? Sehkî biçî jiyana wî çend nexweşiyê tê de çûy ew dey bab herduk. Bes da bo te xweş ken. Ew nexweşiyê tu wan nadîtîn te nedîtin. Wişnî tu wê tixirekê bideye layekî û tu hemiyê ji bîr key dê çawa heqê Xwedê xwe ji ser xwe rakî. Lewa pê wekî Ibn Ebbas dibêj bêjî tên ev her sê ayetê têne xwendin yê pêk ve girêdayne tu neşê jêk vekey. Vêca şukra Xwedê Teala berexerê Rebbil Alemîn hind qedr û biha da dey baba enişkur lî we lî walîdeyk. Yani çawa tu şukra ni'metêt min ser xwe dikey divê tu wesa şukra dey babêt xwe bikey û heqê wan ser xwe rakey. Lewa Pêxember eleyhîsselatu wesselam dibêjî Ridal Rabbu fî ridal walideyn we sexatihî min sexatihîma. Dibêjî tên razîbûna Xwedê Teala ji beşerî ser wî esasî eger deybav ji wî razî bin û bil muqabil xezeba Xwedê Teala jî ji xeze heke ew ji te tine razî bin Xwedê Teala jî ji te razî nabît. Her wisa êk Sehabiyekî tête dev Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam. Ebdullah kurê Umerî riwayeta vê hedîsê dike dibêje Eqbele reculun ile nebî sallallahu aleyhi ve sellem feqale ubayi'uke alel hicreti vel cihad. Ya pêxemberê Xwedê ez ê hatîm ehd û sûza bi deme te ez mişext bim û cîhadê li gel te bikem ebtegîl ecre min Allahi azze ve min çi nevêt min bes temaiya min ew e ecr û thewab Xwedê Teala bi rizqê min biketin. Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gotê. Fehel min walideyke ehedun hey? Gotê êkî ji dey babê te yê sax e, yê maye hêşta di jiyanê de ye. Gotê qale ne'em. Gotê bele ya Pêxemberê Xwedê Teala dey babê min her du sax in. Qale ferce' ila walideyke fe ehsin suhbetehuma. İmam Muslim rivayet ediyor. Bêjît here bi zivre ve dev dey babê xwe û baş bel gel dey babê xwe eve beramberî hindê yê tu mişext jî bî û cîhadê jî bikey. Ev rûke me hemiya ev derfete evê dey babê wan sax. Hewe ew derfeta hey ku hên ew ecr û thewab yê mişextbûnê û yê cîhadê bigihte te bes tu yê baş bî. Axaftinê di xwe jî li gel deyka xwe bike. Yê bi rehm be li gel deyka xwe. Bênate bila ya fireh bît. Tehemula nezanîna ewa tu dibînî nezanîn e ji deyka te an ji babê te, ew derfeta bo te çêbûyî bo wan çê nebûye. Ew waqi û komelgeha ew tê de jiyan û tu tê de jiyay, ew ferqiya tu dibînî, bêhna xwe lê fireh ke bi boçûnê tu wan. Heke xwe aqlê te jî jê bêhna xwe fireh ke û guhdariya wan bike da ew ecr û ew sewabe bigihte te. Nebe egerê hindê ku astenga bêxiyet mabeyna xwe û dey babêt xwe ew ecr û sewabê hindê mezin ji dey ji dey babêt xwe ji kîsê xwe bikey bi sebebê hindê ku dilê dey babêt xwe aciz key. Di riwayeteka dî de an hedîseka dî de êkî tê ter pirsyara pêxemberî diket eleyhî selatu weselam, bêjtê ruxsetê bide min ev çime cîhadê, bêjtê eheyyun walîdak, bêjtê dey babêt te disaxin, bêjtê belaya pêxemberê gotê fefîhîma fecahid. Cîhadê digel deybabêt xwe bike û qenciyê û başiyê bike. Ji ber hindê gelî xişk û bira em hemî divê di berî hemî tişta sehkeyne xwe. Em ê çawayê nênîne li gel deybabêt xwe. Heq û mafê deybabêt xwe em diristayî ser xwe radikeyn. Gelek cara em li gel wek heval û dost wextê derkevîne ji derve em gelekî dibaşîn. Esas ne ew e ez gel hevalê xwe û dostê xwe yê baş bim. Esas ew e el gel deybabêt xwe yê baş bim. Deybabêt min eger gel min baxivin îhtîmal e neşên neşên pênc deqîqa tehemula deybabêt xwe bikim. Bes li gel hevalêt xwe eger sê saeta gazinda jî ji min bikin ez dê tehemula wan nakim. Kê heq pitirtir li ser te heye? Kê ne heyva tu di zikê xwe de rakirî? Kê du sê sala ka tu li ber sîngê xwe rakirî û tu paqij kirî û bi jîn kirî? Kê tu kiriye ev zelam? Kê tu kiriye ev jin? Ne ew dey bab bûn. Ne ew bab bû ew ê şevê şeva xwe û roja xwe gihande êk ku bes xweha xwe û zehmeta xwe û ew pare xirit înan din dal tep mezêxît. Û ev rûke te tehemul nîne pênc deqîqa guhê xwe bideye dey babêt xwe, bes tu yê musteîdî guhê xwe bideye hevalekî û dostekî şûleka xwe re wel'iyadu billah çend ya baş bîtin wekî bi dey babêt te nabîtin heqê wan ser te. Erê ka ev tişte hemî yanî heta êkî dihête def pêxember aleyhi salatu vesselam dibêjtê erê ez çawa şêm fedlê dey babêt xwe ser xwe rakim. Dibêjtê la yeczî weledun Walîdihî îlla en yecîduhu memlûken feyeşterîh feyu'tiqeh. Bêjît îlla di haletekî de êk babê wî ebd bîtin, ew şinî bihêtin babê xwe ji ebdîniyê aza biketin, şinî evî heqê deybabêt xwe dê ser xwe raket. Kê ji me deybabêt xwe dîtiye ebd li erdekî û çûyî azad kiriye? Deybabêt me em ê te azad kirîn. Deybabêt me zehmeta fi me re birî. Deybabêt me em xudan kirîn. Deybabêt me em mezin kirîn. Evrûke em çawa neyne li dey babêt xwe. Her hosa wan dey baba duaya hey Xwedê Teala wê duayê nazivrînît. We neke dey babêt te nifrîna li te biken. Dua şîna bo te biken li te biken. Lawa Pêxember aleyhî selatû weselam bêjîtin, Thelâthu de'ewatun mustecabat. Sê duayêk heyn diqebîl in. De'wa musafirî ye, de'wa mezlûmî ye. Însanê sitem lê pêtekirinê. Xwedê Teala dibêjît hîcab, çi perde di mabeyna min û wî mirovî de nînin. Însanê musafir duaya wî ya qebîl e û dua deybaba. Da'wetul walidî ala weledî. De'wa, dua, deybaba Vîca bo eyale bît an ser eyalî bît. Însan gelekî hişyar bît. Ez we nekem deybabêt min dua li min bikin. Hez bikem bela min ji wan ve bît. Divêt we bikem hemî gava dua xêrê bo min bikin. Her hosa gelî xişk bire ev birril walideyn an heqê deybaba xwe ne besît îslametiyê de. Sehkê Îsa aleyhîsselam Xwedê Teala Suret Meryem de dibêjîtin Ve cealenî mubareken eynema kuntu ve awsanî bis-salati ve zekati ma dumtu hayya ve berren bi walidetî. Ku bes dayik hebû ve berren bi walidetî ve lem yec'alnî cebbaran şeqiyya. Her wisa eger tu bê Yehya Her Suret Meryem Ya Yehya xudil kitabe bi quwwe ve ateynahu'l hukme sabiyya ve henanen min ledunna ve zekaten ve kane teqiyya ve berren bi walideyh ve berren bi walideyh ve lem yekun cebbaran şeqiyya. Biştîn selef dibêjin, dibêjin her kesekê heqê deybabêt xwe neraketin cebbarun ve şeqî. Ev însan e. Yani însanekê dê nexweşiyê jiyana xwe da bînît. Însaneke jiyana wî xir dê ya req bîtin. Lewa heta Suret el-Beqera de Xwedê Teala dibêjît ve iz exezna mîthaqa benî Îsraîl la te'budûne illallah ve bil walîdeynî ihsana. Yani Xwedê Teala ehd û mewthiq ser benî Îsraîl yani ew ummetê berî me. Ehd û mewthiq ser wana rakirin ku ebdîniya Xwedê Teala bikin û heqê deybabet xwe. Qencî û başî li gel deybaba. Em hemî tivêt van tişta xireka. Wextê em li gel deybabê dixwe tirawestîn, wextê em li gel tiaxivîn, wextê danûstandin di mabeyna me de çêdibîtin, em vî heqî bizanîn, vî heqî biparêzîn. Lewa Pêxember aleyhîsselatu wesselam di hedîsekê de êkî dihête def, An berî hindê pêxember xwe ayeta Qur'anê Rabbil Alemin bişî Wesseyna l-insane biwalideyhi hemelethu ummuhu wehnen ala wehn ve fisaluhu fî ameyn. Heqê deykê bi taybet yanî berî babê jî heqê deykê gelek gelekê mezin e ser eyala. Çiku ew ê deykê ne heyva ew zarok ew biçîkê zikê xwe de rakirî. Du sala ji sîngê xwe û ji xîna xwe xwarina daye wî biçîkî. Ew biçîkê paqij û bijîn kirî. Lewa êkê têtin bêjîtin, Ya Resûlallah men eheqqun nase bi suhbetî? Bêjte ya Pêxemberê Xwedê, kî pitirtirîn kes misteheqî hindê ye hevalîniyê û dostîniyê li gel bike? Qale ummuk. Negotê filan kes, ev ê ev ê pirex devet nivêjê de di mizgeftê de, ew ê daîmen berê te de, ev hemî baş in, ne di xirab in ha. Ev ê hemî gava berê te de gotiye eyyun nas eheq, yani ji hemiya heqtir. Yekemîn kes ku wek heval û dost. Qale ummuk, deyka te. Thumme ey ummuk, thumme ey ummuk. Sê cara deyk. Thumme ebûk. Em wextê em tişta danîne berê kî ewil têt? Deyka te ewilî têt? Piştîngê bavê te? Piştîngê hevalê te û dost ka kîşkên evê dîtir an bil'ekis. Axir êk dey babin. Tu çawa didanî? Pêxember eleyhîsselatu wesselam wextê bo me rêz kirîn û tertîb kirîn, gote me ewilî deyke. Deyke, deyke, îşnî yê çarê babe. Em yê çendê ne dey babê me, di hesabatê me de? Îhtîmal e em hemî dibêjin deyka min reqem êk e, babê min reqem du e. Bes tu sehke wextê xwe. Taybet gencê tinîke. Wextê tu çiye mal. Tu çend li gel deyka xwe tirîniye xwarê. Û tu çend li gel babê xwe tirîniye xwarê. Û tu çend di telefonê de yê li gel hevalê xwe. Sosyal medya. Kî reqem êk e? Em gelek car axiftin em bêjîn bes kiryar e kiryar e. Îslam dînekê emelî ye. Yanî practical e. Divê tu tiştî bikey, practice bikey. Nîne bes axiftin. Fiil fiil fiila me li gel dey babêt me ya çawa ye? Bi wê delîl e. Yanî gelek car e here sehkê. Dêsekê dey babê yê tirî niştîne devêk, eyal herêkê di xurfa xwe ve. Yanî heke hat deqîqekê ha baba çawa nî de xilas. Ev e ne heqê dey baba ye. Çend ji heqî dey û li gel dey babê xwe tirî niye xwarê. Li gel taxivî, sebrê wan tînî, sihbetê li gel dikeyî. Bîra te têt wextê babê te dihate mal ve û tu yê biçîk çawa te dikire xar tu çûy te dixavê te pêt wî û te diviya yariya li gel te bike çiko te kesê dî nebû te bes ew hebû wî wextî. Nîke ew mezin bû ewî kes nîne bes tu yê hey te gelekê rex û dûrê te hey. Tu yê bi rex û dûrê xwe ve mijîlî an pî babî ve mijîlî. De em baş bizanîn em heqê dey babê xwe bi diristayî radikeyn an ne. Çiku axiftin gelek e bes fi'l û kiryar ew nîşana me didetin ka fi'len hevalînî ya me ya çawa ye. Ji ber hindî gelî xişk û bira sahabiyekî çîte derfê û dibêjî min vê cîhadê bû biştê dey kîj kîj dey babê te ser biş deyka min hêşte ya saxet bişt here cîhadê li gel deyka xwe bike deyka xwe çavdêriya wê bike. Ya ev tişte xêr pêxember aleyhî selatû wesselam bêjît ilzem erculaha fethemmel cenne. Ah xwe pê deyka xwe ve bigire ah biheşta li wêrê. Heke tu li em hemî li biheştê digerhîn mane em ê wê taetê dikeyn vê îbadetê yên ji ber çi? Da dey babê xwe ji xwe razî keyn. Da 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 biçîne biheştê dey bab baştirîn dergehe bo te bû biheştê. Gelek cara Yanî bi taybetî di vî welatî de dê bav feqîr îhtîmal e xwendina wan ne ya baş e, înkêmê wan yê mehdûd e. Rebbil Alemîn eyalê wan dê qedrek û yanî derfetê baştir îhtîmal e înkemê wî kurî dê gelekê baştir bîtin, wê kiçê dê gelekê baştir bîtin. Eger bêyî sehkêye babê xwe siyara wî ya bê serûber e û te pê çê dibît. Cilkêt wê dibê serûberên û te pê çê dibît. Heke bîra xwe bînî, wextê te şert û şurût li ser babê xwe ferz kir illa filan brand name min divêt, illa filan marke min divên dabû min ji wan new'ê cilka û pêlava û haşayê mirovê hazir mala Xwedê Teala ew tiştê te diviyan bo te diîna. Evrûke babê te ji hemiya Misteheqtir nîne bîra te wî bihêt, bîra te wê deykê bihêt, tiştekê wesa tu jî bo wî bikey? Heqê wî nîne ser te, bîra te wî bi bila mihtacî te jî nebît, dê çend keyfa wî ba bîhêt. Wextê tuş ew zehmeta te bîrî, ew pare bila çend qîmeta wî ya ewê dî bît. Tu bêjî deyka xwe an babê xwe, min ah ev tişte dît gelekê can bû, min gotî eve bû deyka min ê lawe. An eve bû babê min ê lawe. Tu çend keyfa wî babê bi te hêt. Kêş me we kiriye li gel dey babê xwe. Kîş me we diket. An em hemî gava tivêt em ji wan bixwîn. Em çi cara li bû nadeynê. Nazivrîn neve heqê zehmeta wan bû wan. Û me divêt beheşt bû me bîtin. Ji ber hindî gelî xişk û bira wextê hatîne dev pêxember aleyhi selam êkî gotê Gote ya pêxemberê Xwedê, babê min divêt malê min ji min bistînît. Nîke independ dide û yê şûl ket, în kemekê baş e, mihtacî dey baba nîne. Îhtîmala bab pijekê tengav e, got kurê min ka dişê harîkariya min key heyva îcara vê heyvê. Ma bes ez di vê malê de me. Weşe zalam heta tu bûye ev zalame kê mesref li te dikir? Ne evî babî li te dikir. Ca êk hate dev pêxemberî got ya pêxember ya pêxemberê babê min divêt malê min ji evî dî. Rast e te eyalê hey te mesuliyeta hey bes eger te zêde hebît heqê wî babê yê twî malî de jî hey. Lawa pêxemberê aleyhî selatu wesselam gotê ente we maluke li ebîk tu mal ve yê babê tu tu bab egerê te bûye tu hatiye vê dinya û hin zehmet fi te re birî. Heta tu geştiye vê merhelê şinî tu behsê malê xwe dikî. Ca şindî gelî xişk û bira geleka fere însan daîmen van van bîrhatina bînît. Ya dîtê gelek cara însan wekî Xwedê Teala bî we sahibhuma fî dunya ma'rufa. Gelek ca îhtîmal e em û dey babêt xwe boçûnêt me êk nebin. Yani hindek cara îhtîmal e babekî Xwedê înşallah berê me hemiya bidete rêka heq. Rêkeka xelet girtibît, rêka guneh girtibît, rêkeka masiyet girt. Haşa lillah rêka kufrê girt. Babê te ye, deyka te ye, tu neşî xwe jê bikey. Rabbil Alemîn bêjte te we în cahedake ala en tuşrike biye ma leyse leke bihi ilmun fela tuti'huma. Ve sahibhuma fi dunya ma'rufa. Yanî eger gote te were kufrê bike bêje ez guhê xwe nademe hewe. Xeyrî wê heqê deybabîniyê ser te hey xwe kafir jî bît, bisilman jî nebît. Bisilman jî nebît, kafir jî bît heqê deybabîniyê ser te hey û heqê wî yê ser te hey tu guhdariya wî bikey, tu tu başiyê li gel bikey, seredanê bikey, axiftina xweş li gel bikey. Em çend nêzîkî van menayînayê ne? Em çendê di baş în li gel deykêd xwe? Em çend baş în gel babêd xwe? Çend sîngê me yê fireh e li gel deybabêd me? Çend em guhdariya wan dikeyn? Çend eger deybabêd me piçekê nesîheteka req li me biket, çend em tehemula wê dikeyn? Çend em tehemula guftûgû, munaqeşe û danûstandinê li gel deybabêd xwe dikeyn? Çend cara em xwe esebî dikeyn çûku boçûnêd wan wekî yêd me nînin? Eve ne wisa em heqê dey baba xwe ser xwe radikeyn û me divêt em çîne beheştê. Geleka fere gelî xişk bira. Bi zivrîne ve em hemî sehkeyne van dey baba evê zehmet me ra birîn. Du dergeh in dey bab bo beheştê. Her êkê ji te çî dergehekê li pêş çavê te dihête girtin. Yanî çend sek te hebû evê du dey babê tu hêşta sax te du çend set heyn ku tu pê biçiye beheştê. Du dergeh hêşta bo te yê divekirîne. Her kesekî ji wana bimrît ew dergeh hate girtin yêdî bo te nabe bîte ve. Heke te kirbît ew baş e, heke te nekirbît ew çû. Bes eger deybabê te sax bin hişyar bî hişyar bî. Wan dergeha ji xwe veneke. Lewa jî Pêxember aleyhissalatu vesselam di hedîsekî dibêjîtin, Ew însan yê xisaret e, ew ê digihte deybabê xwe, yanî heta wextê çîte ser mînberê, înşallah vê vê hedîsê xutba xwe bidî mak bînî. Pêxember aleyhissalatu vesselam çît dibêjît amîn, amîn, amîn. Dibêje piştî min got bêjtê bêjtê çi bû? Bêjtê Cibrîlî digote min. Ew însan yê xisaret e, ew ê digihte deybabê xwe, êkî ji wan an her duka û nebîte eger gihiştina wî bû deybabê wî ku li gel deybabê xwe jî û nebûne eger ku daxilî beheştê bît înşallah ew çi cara xwe beheştê nebînîtin. Bêje amîn ya Muhammed Muhammedî sallallahu aleyhi ve sellem û Cibrîlî her duka yê gotî amîn. Vêca ew ê deybabê wî sax û neçîte di beheştê de dua pêxemberî û ya Cibrîl aleyhisselam dê gihtê. Xwe xêrê nabînît. Hêvî û umêdêt me ew in em hemî dilê me nerên bibîtin. Hec deybabêt xwe bikeyn. Derece êkê bidanîn piştî Xwedê Teala û pêxembera. Wel me biketin ku rehma me bigihte êk û du. Viyan û mehebbetê biêxte dilê me de. Viyana Qur'anê û pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem biêxte dilê me de. Eqûlu qewlî hâzâ ve estexfirullaha lî ve lekum festexfiruh feya fewzel mustexfirîn. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وهو رب العرش العظيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ثم أما بعد فإن الله قد أمر بأمر عميم فبدا بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بعالم جنه وإنسه فقال وهو أصدق القائلين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا مريضا إلا شافيته ولا ميتا إلا رحمته ولا ضالا إلا هديته. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأعل بفضلك كلمتي الحق والدين. اللهم من أراد بدينك ودعوتك ودعاتك خيرا فوفقه لكل خير. اللهم ومن أراد بهم غير ذلك فخذه أخذ عزيز مقتدر مولانا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر. استووا، استقيموا، تراصوا، اعتدلوا. Straighten the line, fill in the gaps. صفت خراس كالرحمة الواو بوتبه. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها، يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور. السعر. إن ربهم بهم يومئذ لخبير. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله. اللهم أنت السلام السلام تبارك. قال لك شكرا إن شاء الله رب العالمين طاعة وعبادتي وقبيل بكتن. اویدی اوی درزیگت حسکتیت پرسیوی و فلوی دانیتن یلویری حتی ساعت ایک. There is a free flow vaccine today from 11 to 1 p.m. Anyone who wants to do it, they are in the front. مزگفت خاجیش بیر نکن خودی تعالی برکت پختت مال عیالت. Do not forget your masjid. Be generous and donate. May Allah subhanahu wa ta'ala bless you and your family. من ده نساخ جیتین دا خوازا دعایت کن انشالله هر نساخه که تو بنیاسی بی نسر هزراخا و دعا با امیا بك خودی تعالی شفا و سلامتی با امیا فرکتن. يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم مذهب البأس اذهب البأس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادره سقما ولا ألما. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي مرضانا ومرضى المسلمين. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي مرضانا ومرضى المسلمين. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي مرضانا ومرضى المسلمين. آمين آمين آمين. وصلى اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم.